Hello friends, welcome back to our channel Crave Video. Like, share and subscribe to our channel if you are new and press the bell icon to never miss any update. Thank you. Is a very important theory of educational psychology in the learning process, also in the knowledge gaining process. And in terms of knowing the personality of a person, it has been divided, or there are different classification already we have covered, Jung classifications, and there are many psychologists which has given different types, or the personality has been classified into different types. So today we will know about what Cattell's personality theory was about, and to know about that, let us go further. First, we have to know about Cattell's. He was born in 1905. So he was a renowned psychologist, and he had developed the personality theory on the basis of trait theory. His theory of personalities comes under trait theory. According to trait of a person, he have developed this personality theory. To know a person's, or to know the personality of a person, it depends on certain kinds of traits, and that traits we will discuss further. So his theory is developed on the basis of Alpert personality theory. Alpert was also a psychologist. He also developed different personality classification, or different factors he had developed, and on the basis of that, Alpert has developed a personalities of 400, 4,000 personalities factors he have developed. A personality test, Alpert has been conducted personality test, and with that personality test he had shown that there are 4,000 personalities, but the number of list is so much that Cattell has thought to revise that list, and he had came to 171 personality. And with the help of factor analysis, he had done these numbers, or he had cut out that number of 4,000 to 171. So he had conducted factor analysis method. Factor analysis method एक statistical technique है. With the help of that statistical techniques, Cattell has found that there are, lastly, he had developed more. Again, he had conducted factor analysis, and he had reached that from 171 to 16 personality factors. He had found that only 16 personality factors affect, or there are 16 personality factors which helps in the personality, or which creates a personality of a person. So with that factor analysis, that is a statistical techniques, he had found 16 personality factors, which is also known as 16PF in short. Let us see. According to Cattell's, there is continuum of personality trait, as I already told कि personality trait के basis में he had divided his personality theory, and उसमें 16 जो traits हैं, जो personality factors है, that determines a personality of a person. So according to him, each person contains all of these 16 traits to a certain degree, but they might be high in some traits and low in others. जैसे कि जो उन्होंने 16 ट्रेट्स या फिर पर्सनालिटी फैक्टर्स हम लोग बोल सकते हैं, जो उन्होंने फाइंड आउट किए थे फ्रॉम द एल्पर्ट्स 4,000 पर्सनालिटी, तो उसमें से उन्होंने उनको मिला था 16 ट्रेट्स और पर्सनालिटी फैक्टर्स, जो कि किसी किसी में ज्यादा देखा जाता था एंड किसी किसी में कुछ कम होता था. Because as in the characteristics, as we have already covered, that the personality is unique. You have different personality, I have different personality. So on the basis of different traits, in some there are high traits, or in some there are low traits, or we can say that there is a different, जैसे कि हम लोग बोल सकते हैं कि किसी किसी में कुछ चीजें ज्यादा है, तो his personality will become different than the other. So we will learn that also. Apart from that, while all people have some degree of abstractness, yes, already we have told that there are some kind of different, there are some kind of abstractness which is not seen, or by some doing activities that is reflected, by some activities of a person, that trait is reflected, by the situation of a particular situation, that trait is reflected. Apart from that, this traits theory, he had developed one questionnaire, one standardized questionnaire he had developed. जैसे कि कुछ भी रिसर्च में जो क्वेश्चनर बनाते हैं,
that questionnaire he has developed on the basis of personality. फैक्टर एनालिसिस किया उन्होंने, उसके बाद उनको 16 ट्रेट्स मिले। तो उसी 16 ट्रेट्स को चेक करने के लिए, या फिर वो 16 ट्रेट्स या फिर क्या क्या ट्रेट्स अफेक्ट करते हैं उसको जानने के लिए ही हैड डेवलप्ड 160 क्वेश्चन। जो क्वेश्चनर है उसमें उन्होंने 160 क्वेश्चंस बनाए थे विच विल चेक द फैक्टर्स ऑफ पर्सनैलिटी। तो उन्होंने उस चीज को डिवाइड किया था ऑन द बेसिस ऑफ एल डाटा, ऑन द बेसिस ऑफ एल डाटा, देन क्यू डाटा एंड टी डाटा। एल डाटा में उन्होंने किस तरह का क्वेश्चन, एल डाटा में उन्होंने क्या कवर किया, दैट द ऑलराउंड डेवलपमेंट ऑफ अ पर्सन, या फिर जो भी लाइफ में उन्होंने एक पर्सन जो भी लाइफ में अचीव करता है, लाइफ रिकॉर्ड ऑफ ए पर्सन, ऑलराउंड डेवलपमेंट, स्कूल रिकॉर्ड, या फिर उस चीज को एक पर्सन का उस चीज को कंसिडर किया उन्होंने, इस डाटा में रखा। क्यू डाटा में उन्होंने रखा 160 क्वेश्चन जो कि था, जो 16 पीएफ के अगेंस्ट था, मीन्स जो भी उन्होंने 16 पर्सनालिटी फैक्टर्स थे, ऑन द बेसिस ऑफ दैट ही हैड डेवलप 160 क्वेश्चन। एंड जो टी डाटा में था उन्होंने डिवाइड किया था 10 क्वेश्चन, जो भी ऑब्जेक्टिव्स बेस्ड जो क्वेश्चन रहेंगे, दैट 10 क्वेश्चन फॉर ईच ऑफ फैक्टर्स, जितने भी फैक्टर्स वी विल लर्न नाउ इन द अपकमिंग स्लाइड्स। जितने भी उन्होंने 16 फैक्टर्स दिए थे, एक एक फैक्टर्स के अगेंस्ट देयर आर 10 क्वेश्चंस to check that that persons have that factors available or not, high availability and low availability. So to check that personality, he had developed 160 questions of a standardized questionnaires. So on the basis of that, at last he will able to say that किस तरह का पर्सनैलिटी होता है एक पर्सन में, किसी किसी में लो होता है कुछ कुछ ट्रेट्स, एंड किसी किसी में कुछ फैक्टर्स हाई मिलता है। सो जिसका लो पर्सनैलिटी ट्रेट्स, जो जिसका फैक्टर्स, अगर कुछ फैक्टर्स उसमें लो है तो उसका बिहेवियर, उसका पर्सनैलिटी कैसा होगा, और वही चीज किसी में हाई है, दैट person's behavior or that person's personality will be different than the low score of that person or another person. So we will learn about that also. Let us see the 16 personality factors. What are the factors? As we have already known that to check that 16 personality factors, there are the scores given to them according to, जैसे कि कुछ भी standardized test है, 160 question है, तो you will be provided that questionnaire and you will response in yes no, जो भी वहां पे दिया रहेगा, तो yes no के लिए कुछ score मिलेगा। आफ्टर दैट एट लास्ट व्हेन यू विल फिनिश्ड द 160 क्वेश्चन, जब आप लोग 160 क्वेश्चन फिनिश करके जब आपको स्कोर में कन्वर्ट करेंगे, जो रिसर्चर होते हैं दे विल कन्वर्ट इट इनटू स्कोर, एंड ऑन द बेसिस ऑफ दैट स्कोर सम विल कम अंडर low score and some will come under high score. So the researcher will came to know that that person A, B or C, that A person comes under this category, or he have this personality trait more than that personality trait, okay, or this personality factors than that personality factor. So on the basis of scores we will came to know. So let us see the factors. What are the factors? The first factor was privateness. If to check the privateness factors, if a person get high score, then he is discreet. And if the person, another person get low score in that factors, because each factors have 10 questions each. So with that process, one will come to know that that person, if he is getting a high score, then he is discreet. And if low score, he is open. Okay. Then the second factor is vigilance, means high score means suspicious versus trusting. Low score persons have some will not easily trust anyone, and the high score person is a little bit of suspicious. So that type of means versus it is opposite of each another, to show that personality factor is more or less. So tension factors shows that impatience versus relaxed. So you can relate with that. Always remember this part all over, यहाँ पे जो लेफ्ट हैंड साइड में है that are all हाई स्कोर्स वाले पर्सनालिटी कैसे होंगे, एंड लो स्कोर वाले जो लेफ्ट साइड सॉरी राइट साइड में है दैट पर्सनालिटी कैसे होंगे उनका, ऑन द बेसिस ऑफ दिस रूल कॉन्शियसनेस कैसा होगा, देन कंफर्मिंग वर्सेस नॉन कंफर्मिंग, रीजनिंग वाला कैसा होगा, एब्स्ट्रैक्ट वर्सेस कंक्रीट, सोशल बोलनेस कैसा होगा, अनइबिटेंट वर्सेस साई। जो लो स्कोर वाले हैं दे मे बी साई टाइप ऑफ पर्सन, किसी को शर्म आ सकता है कुछ भी काम करने में, तो उनका सोशल बोलनेस कैसा होगा। जो हाई स्कोर जिसको मिला है, बिकॉज द पर्सन डिडंट नो, बेस्ड ऑन दैट क्वेश्चन ही हैव मार्क्ड that response yes and no, and
by the getting at the end, the researcher will know that that the person has social boneless in low score or high scores. Those a person who have the high score, he is uninhibited, means he love to be a social person, whereas low scores love to means he is not a that social person, he feels shy. Okay. Then the 7 number factor is sensitivity, tender hearted versus tough minded. This type of factors can be seen as in army people. We can see this tough mindedness because their job is to, or in some training process we can see this tough minded type of factor. So personality trait or personality factors depend on some kind of situations, so it can be different than one another. Okay. Then self reliance is something which is related to self sufficient versus dependence. High scores is self sufficient, and who had got the low scores means he had some kind of self reliance which is dependent, means he used to depend on other. Okay, these are the 8 factors. Let us see the other factors. The 9 number factor is apprehension. Apprehensions means who will get the high scores is worried versus confident. What type of how you are behaving in a group, you are worried or you are confident enough, that will show your apprehension factors. Then perfectionism factors will show that you are controlled or control versus undisciplined, how you work, you are disciplined person or you like to control everything in a same place, or that will show your control versus disciplined, which is shown by the factors perfectionism. Then flexible versus attached to the familiars will show the openness to change factors. Means high scores, if you are getting high scores, then means you are flexible. And low scores means which you are attached to the familiar. So this will show your openness to change. Then the 12 number factors means spontaneous versus restrained will show your liveliness, how you behave, how you restrain yourself, or you are a spontaneous person, that will show. Then the calm versus high strungs will show the emotional stability, how you are emotionally stable person or not. That factors will show by your calmness and high strung. So that will also show the emotional stability, how you deal in a particular situation, how you solve a problem in a calmness or a high strung. So that will show the emotional stability factors. So that will come under 13 number. 14 is dominance, about dominance factors. So it will show if you are getting high scores in that particular part, then means you are forceful versus submissive. So dominance factors will show this type of personality. Then warmth will show outgoing versus reserves. The persons who will get high scores will love to be outgoing, and who got low scores, that means the persons love to or the he is very reserved in a particular work or in a particular situation. So it warmth factors will show that. उसके बाद है एब्स्ट्रैक्टनेस. तो एब्स्ट्रैक्टनेस क्या दिखाएगा कि अगर किसी को हाई स्कोर मिला है, दैट मीन्स ही इज वेरी इमेजिनेटिव. वो इमेजिन करके क्रिएटिविटी को thought process में लाके he loves to imagine it. Maybe those who are getting high scores, maybe a good writer or good जो भी novels लिखते हैं, जो writers होते हैं, maybe they all the creative process में जितने भी related होते हैं, they can get high score, which will show their abstractness. And जिसको low score मिला है, maybe that persons will be more practical than the other. So these are the 16 factors जो कि दिखाता है. Again we were let us sum up with the first factor is privateness, then vigilance, tension, rule consciousness factors. जो कितना प्राइवेटनेस में तो प्राइवेट रहना पसंद होता है कि नहीं, वो उसको चेक करते हैं. विजिलेंस में सस्पिशियस ट्रस्टिंग इशू है कि नहीं, वो चेक करता है. टेंशन में कितना रिलैक्स है, पेशेंट है कि नहीं, उसमें वो फैक्टर्स चेक कर सकते हैं हम लोग. देन रूल कॉन्शियसनेस, बाय अप्लाइंग दिस 16 PF questionnaire we can check these factors. Rule consciousness, रूल्स को मानते हैं कि नहीं, कॉन्शियस है कि नहीं अबाउट द रूल्स एंड रेगुलेशन, वो चेक करते हैं. रीजनिंग कैपेसिटी कैसा है उनका, एब्स्ट्रैक्ट में बिलीव करता है या फिर कॉन्क्रीट नॉलेज में बिलीव करता है या फिर कॉन्क्रीट स्ट्रिक्ट. सो वी कैन नो द डिफरेंस बिटवीन दैट. सोशल बॉन्डलेस कैसा है, सोसाइटी में किस तरह से उसको रहना पसंद है, वो हम लोग जान सकते हैं. देन सेंसिटिविटी, टफ माइंडेड है या टेंडर हार्टेड है, सॉफ्ट हार्टेड है, इसको भी हम लोग जान सकते हैं सेंसिटिविटी फैक्टर्स से. सेल्फ रिलायंस, सेल्फ डिपेंडेंट है कि नहीं या फिर इंडिपेंडेंट है या फिर किसी के ऊपर डिपेंडेंट है, दैट विल आल्सो शो विद द सेल्फ रिलायंस फैक्टर्स. उसके बाद जो मैंने अभी बोला एप्रीहेंशन, किस तरह से कॉन्फिडेंट है कि नहीं या फिर वरीड है बहुत ज्यादा किसी काम के लिए या फिर किसी मीटिंग में अपियर होना है तो उसमें बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट
किसी का पर्सनैलिटी कॉन्फिडेंट होता है एंड किसी का पर्सनैलिटी वेरी मच वरीड अबाउट दैट मीटिंग, या फिर किस तरह से मैं टॉक दूँ, तो ये चीज़ एप्रीहेंशन फैक्टर्स डिसाइड करता है। किसी का परफेक्शनिस्ट फैक्टर्स हम लोग किस तरह से देख सकते हैं, वेदर हेल्प ऑफ कंट्रोल वर्सेस अनडिसिप्लिन है, कंट्रोल किस्म का पर्सनैलिटी है या फिर अनडिसिप्लिन वाला पर्सनैलिटी है। मेनी अ टाइम्स परफेक्शनिज्म शोज इन द वर्क। किसी को अगर कुछ काम दिया है, वो कितने अच्छे से वो काम करके देता है, दैट विल रिफ्लेक्ट हिज परफेक्शनिज्म। या फिर ऐसे ही करना है, सिर्फ दे दिया without applying the rules or undisciplined way, that will show that that person has not a perfectionism, या फिर हम लोग बोल सकते हैं is a undisciplined type of personality. So that will show the perfectionism factors. Openness to change, ये भी एक फैक्टर्स है जो दिखाता है कि यू आर फ्लेक्सिबल इन एन इन्वायरमेंट। आप कोई भी इन्वायरमेंट में या फिर कोई भी सिचुएशन में फ्लेक्सिबली अपने आप को एडजस्ट कर सकते हो कि नहीं, या फिर यू mainly prefer to be a familiar with the known persons only, that will show your openness to change. Liveliness, किस तरह से आप एक पर्टिकुलर सिचुएशन में लाइवलीनेस क्रिएट कर सकते हो, जॉय कर सकते हो, स्पॉन्टेनियस हो, या फिर आप रेस्ट्रेन करके रखते हो, दैट विल शो बाय द फैक्टर्स लाइवलीनेस। देन इमोशनल स्टेबिलिटी, हाउ टू डील इन अ सिचुएशन, how to be emotionally matured, it will show by your calmness, high strength. So that will show the emotional stability of a person, that factors. Dominance factors will show that आप कितने forceful हो, कुछ भी काम दिया है या फिर किसी को अगर कुछ order दिया है तो आप किस तरह से बात कर रहे हो, उसमें submissive हो या फिर forceful हो, that will show your dominance factor. Warmth will show your कि आप बहुत ज़्यादा आउटगोइंग पर्सन है या फिर बाहर जाके बहुत घूमना आपको पसंद है या फिर आप रिजर्व रहना पसंद करते हो, that will show your warmth factors of personality. देन एब्स्ट्रैक्टनेस विल शो योर इमेजिनेटिव, या फिर इमेजिनेशन करके अच्छा लगता है, या फिर आप प्रैक्टिकल रहना बहुत ज्यादा पसंद करते हो, तो दैट विल शो योर एब्स्ट्रैक्टनेस factors. So all these 16 factors of that questionnaire of Cattell's will help us to know a personality of a person by applying that 16 PF questionnaires. And this questionnaire is also available in online. By the use of this 16 PF questionnaire, one can know the personality of a person based on this 16 factors. I hope आप लोगों को समझ में आया होगा।